Wuov, yie maaih deix dien ziangh hoc naaiv, yie maaih deix mienh muoz-doic yiem wuov jiex loz deic-bung gorngv se ninh mbuo mv gaengh buatc jiex naaiv huv-diu hnangv haaix nor nor, mv baac ninh maaih ziangh hoc yie ziux deix dien naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Duqv naaic yie taux yie naaiv deic-bung zuangx nyei huv-diu, zuangx nyei nyungc ga'naaiv naaiv, yie ziux bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv ninh ziangh biouv daaih hnangv nor. Naaiv ndiangx-hlang nyei ziux faaux guaaic naaiv oc. Hlang nyei oc. Naaiv yietc zungh naaiv maaih biei biaa ciqv hlang oc. Yie ziux deix nyei ndeic naaiv, zuangx nyei ndiangx-biouv naaiv bun mbuo mangc. Naaiv hnangv nor. Ninh ziangh biouv daaih hnangv nor. Naaiv yietc joi yietc joi nyei naaiv oc. Hnangv nor, ninh gaengh zuoqc. Naaiv taux ih siec hnoi 12 hlaax, 10 hlaax cingx zuoqc. Oc, wuov ndau wuov kaengh wuov maaih nzong kaengh wuov oc. Naaiv norm dorngx naaiv maaih i nzong, i ndunh, zoqc nyei. Yie naaiv yie ziux bun mbuo mangc. Wuov kaengh wuov, kaengh wuov mv faaux kaengh aqv. Yie ziux jiex mv bung. Ndunh naaiv, yie ziux ndunh naaiv bun mbuo mangc hnangv nor. Yie ziux diqv dien naaiv hnangv nor hnangv oc.